Shalom dan selamat sejahtera. Di dalam sejarah kekristenan, terdapat banyak tokoh atau ahli yang telah memberi sumbangan kepada reformasi dan pembaruan gereja. Pada hari ini, saya akan berbicara tentang seorang tokoh, iaitu pengasas gereja Metodis, John Wesley. Menjelang akhir tahun 1736, sebuah kapal barang bernama Simmons yang berlayar menuju Savannah, Georgia di Amerika Syarikat diserang oleh angin taufan. Angin meraung dengan dahsyatnya. Kapal itu terombang-ambing tanpa kendali dan ombak laut menghentam geladak. Seorang pendeta gereja Anglican yang di atas kapal gemetar ketakutan. John Wesley telah memberitakan Injil keselamatan kepada orang lain, tetapi ia sendiri takut. Sementara ombak terus menghentam, merosakkan kapal layar itu, Wesley terheran melihat beberapa orang dari Moravian Brethren yang tentang menyanyikan mazmur kepada Tuhan. Setelah badai berlalu, Wesley bertanya kepada salah satu orang antara mereka, "Apakah ia merasa takut?" "Tidak," jawab orang itu. Wesley menulis, "Ini merupakan hari luar biasa yang pernah saya alami." Sebelum kita terjun lebih dalam tentang John Wesley, mari kita melihat latar belakangnya. John Wesley dilahirkan pada tahun 1703 dan meninggal dunia pada tahun 1791. Dia berasal dari keluarga yang sangat mengutamakan kesopanan dan keteraturan. Ayahnya, pendeta Samuel Wesley, adalah seorang rohaniwan yang terpelajar dan saleh yang melayani di Epworth, Lincolnshire di England. Ibunya, Susanna, adalah anak seorang pendeta non-konformis. John Wesley merupakan anak ke-15 dari 19 saudara. Ketika Wesley berusia 6 tahun, rumah bapaknya di Epworth terbakar. Seorang tetangganya dengan berdiri di atas bahu kawannya menolong anak itu dari sebuah jendela di tingkat 2. Kelak, Wesley yang menyebut dirinya bara yang meletup tidak pernah meragukan bahawa Allah telah memelihara hidupnya. Pada usia 17 tahun, Wesley melanjutkan pelajarannya ke University Oxford. Dia membaca banyak hal yang amat terkesan oleh bapa-bapa gereja mula-mula dan buku-buku ibadah klasik. Dia membaca buku seperti Holy Living yang ditulis oleh Jeremy Taylor, Imitation of Christ yang ditulis oleh Thomas A. Kempis, dan Serious Call to Holy Life oleh William Law. Wesley belajar bahawa kehidupan Kristian merupakan pengurusan dari keseluruhan manusia dalam kasihnya kepada Allah dan sesama. Orang-orang ini, katanya, meyakinkan saya tentang ketidakmungkinan yang mutlak untuk menjadi setengah Kristian. Saya berasam melalui kasih karunia-Nya menyerahkan hidup saya kepada Allah. Jadi ia mempelajari seluruh kelemahannya dan mencari cara-cara untuk mengatasinya. Pada tahun 1726, Wesley dipilih untuk memperoleh beasiswa dari Lincoln College di Oxford. Hal ini bukan hanya memberinya kedudukan akademik di universiti, namun juga meyakinkannya bahawa ia akan menerima pengajian secara teratur. 2 tahun kemudian, ia ditadbiskan menjadi pendeta gereja Anglican dan kembali ke Epworth selama beberapa waktu untuk melayani sebagai pembantu kepada ayahnya. Ketika mulai melakukan tugasnya, dia kembali
ke Oxford. Ia mendapati bahawa saudaranya Charles Wesley yang gelisah melihat perkembangan deisme di kampus telah mengumpulkan sekelompok mahasiswa yang bertekad untuk menjalani kehidupan Kristian dengan benar dan serius. John terbukti menjadi pemimpin yang mereka perlukan. Di bawah bimbingannya, mereka membuat sebuah rencana studi dan peraturan hidup yang menekankan pada doa, pembacaan Alkitab dan menghadiri perjamuan kudus secara teratur. Kelompok kecil itu pada waktu singkat menarik perhatian dan ejekan dari para mahasiswa yang malas. Mereka menyebut diri mereka sebagai Kelab Kudus, The Holy Club, dan Ngejek Alkitab, Metodis dan Kelab Pembaharuan. Para anggotanya merupakan orang-orang yang sangat rajin dan tidak mahu tinggal diam. Mereka terus-menerus mencari berbagai cara agar kehidupan mereka sesuai dengan pola hidup orang Kristian yang mula-mula. Mereka membantu orang miskin dan mengunjungi para banduan. Tetapi Wesley dengan cepat mengakui bahawa dia kurang memiliki damai sejahtera seorang Kristian sejati. Seorang sahabatnya dari Georgia, Dr. John Barton, menyarankan agar John dan Charles melayani Tuhan di koloni baru yang dipimpin oleh General James Oldroyd. Charles dapat menjadi setiausaha general dan John menjadi pendeta tentera di koloni tersebut. Kedua bersaudara itu berangkat dengan kapal Simmons pada bulan Oktober dengan idealisme untuk bersemangat penginjilan, tanpa menyedari akan angin taufan yang akan menyerang mereka. Di Georgia, Wesley mendapati bahawa kebiasaan orang-orang Amerika yang terhormat ialah pelahap, pencuri, penipu dan pembunuh. Dan para penghuni koloni itu membenci cara hidupnya yang sangat rohani. Penolakannya untuk memimpin upacara kematian seorang non-konformis dan larangannya bagi wanita untuk memakai gaun mahal dan perhiasan. Rasa kekecewaannya semakin berlipat ganda kerana cinta yang dijalinnya dengan Sophie Obske, seorang gadis berusia 18 tahun, anak saudara hakim kepada Sawana. Sophie akhirnya memutuskan hubungan dan melarikan diri dengan pesaing Wesley. Kekasih yang cintanya ditolak itu melarang bekas kekasihnya untuk mengikuti perjamuan kudus, dan suaminya yang marah mengugut Wesley kerana dianggap telah merosak karakter Sophie. Pengadilan itu berlarutan dan mengalami gangguan selama 6 bulan. Wesley meninggalkan koloni tersebut dengan rasa jijik. Dalam perjalanan pulang, ia memperoleh kesempatan untuk merenungkan seluruh pengalamannya. Ia menulis, "Saya pergi ke Amerika Syarikat untuk mentaubatkan orang-orang Indian. Tetapi siapakah yang akan mentaubatkan saya?" Wesley mendarat di Inggeris pada 1 Februari 1738 dalam keadaan terpukul dan tidak yakin akan imannya dan masa depannya. Selama 12 tahun, dia mencuba untuk menjalani kehidupan yang sempurna. Kegagalan di Georgia hanya menunjukkan kejebatan rohaninya. Di London, ia bertemu dengan Peter Bohler, seorang pendeta Moravian yang terkesan akan keperluan Wesley akan suatu kelahiran baru, suatu iman baru kepada Kristus yang memungkinkannya untuk mengatasi dosa dan benar-benar memperoleh kekudusan dalam hidup. Dibenarkan oleh iman, kata Bohler, bukan hanya sekadar sebuah doktrin, melainkan suatu pengalaman memperoleh pengampunan
dari Allah. Tetapi Wesley bertanya, bagaimana iman dapat diberikan kepada sekejap mata? Ia mendapatkan jawapannya bagi dirinya pada tanggal 24 Mei. Dia menulis, pada suatu tengah hari, dengan rasa segan, saya pergi ke sebuah pertemuan di Jalan Aldersgate, di mana seorang sedang membacakan kata pengantar Luther untuk kitab Roma. Sementara ia sedang menjelaskannya, suatu perubahan dari Allah terjadi dalam hati saya melalui iman kepada Kristus. Saya merasa hati saya hangat. Saya merasa bahawa saya benar-benar percaya kepada Kristus. Hanya Kristus sahaja untuk memperoleh keselamatan, dan suatu jaminan diberikan kepada saya bahawa Ia telah menghapuskan semua dosa saya dan menyelamatkan saya dari hukuman dosa dan maut. Demikianlah Wesley memperoleh jaminan yang tak dimilikinya, suatu kehidupan yang akan membuatnya bertahan selama setengah abad dengan kuasa yang tidak ada duanya. Ia telah menerima pesan hidupnya. Peristiwa ini dikenali sebagai Aldersgate Experience, pengalaman Aldersgate. Pada musim panas berikutnya, Wesley mengunjungi kelompok Moravian di Saxon. Dia ingin melihat sendiri kuasa hidup saleh seperti yang disaksikannya di atas kapal. Dia bertemu dengan banyak orang yang memberikan teladan jaminan sepenuhnya dari iman Kristian. Tetapi dengan cepat ia melihat tanda-tanda pembenaran terhadap diri sendiri dalam diri mereka. Tak lama kemudian, Wesley dan kelompok Moravian berpisah. Dia berhutang banyak kepada mereka, terutama akan hal pembenaran oleh iman dan sistem kelompok kecil mereka untuk pertumbuhan rohani. Tetapi Wesley tidak dapat menganggap dirinya sebagai seorang dari mereka. Dia kembali ke London dan melanjutkan kembali berkhotbah di gereja-gereja. Tak lama kemudian, Wesley menerima undangan tak terduga dari seorang anggota Kelab Kudus dari Oxford. George Whitefield telah mengikutinya sampai ke Georgia pada tahun 1738, tetapi kembali pada musim gugur tahun ini untuk ditadbis sebagai pendeta. Kerana tidak puas dengan kesempatan yang diberikannya di mimbar, dia mula berkhotbah di lapangan-lapangan terbuka di Bristol kepada para pekerja lombong batu yang jarang berani untuk mempedulikan diri mereka untuk memasuki sebuah gereja. Suara Whitefield terang, keras, dan kepiawaiannya dalam berkhotbah begitu menggerakkan hati pendengarnya sehingga ia dapat melihat air mata mereka keluar dari pipi mereka yang hitam sementara mereka keluar dari lubang lombong. Ketika sejumlah besar pekerja lombong batu bara memohon belas kasihan Allah, Whitefield mendorong Wesley untuk mengikuti pemimpin dan memasuki ladang penginjilan secara terbuka. Wesley tahu bahawa dia tidak dapat dibandingkan dengan kepandaian Whitefield dalam berkhotbah. Dia berbicara sebagaimana ia seorang cendekiawan dan lelaki terhormat. Tetapi yang menjadi keraguannya ialah kerana sebelumnya dia tidak pernah membayangkan bahawa dia harus berkhotbah di alam terbuka, open space. Tulisnya, kerana sepanjang hidup saya begitu menegaskan tentang segala sesuatu dengan kesopanan dan aturan, saya hampir berfikir bahawa menyelamatkan jiwa seseorang di luar gereja merupakan suatu dosa. Dalam posisi lebih kepada seorang martir,
dan bukan seorang juru khotbah yang penuh bersukacita, Wesley akhirnya pergi juga ke Bristol. Kemudian bara yang meletup itu dibawa menaiki anak tangga kebangunan rohani sepanjang sisa hidupnya. Dia berkhotbah kepada lebih dari 3,000 orang di alam terbuka dan pertaubatan selalu terjadi. Kebangunan rohani golongan Methodist telah dimulai. Kesan yang mempengaruhi Wesley juga tak kalah luar biasanya. Sebelumnya, ia selalu merasa cemas dan tidak aman. Namun setelah ke Bristol, dia menjadi penyulut api bagi Tuhan. Wesley memberitakan kabar Injil kepada orang miskin dimanapun bila mereka mahu menerimanya. Ia menulis, "Saya memandang seluruh dunia sebagai jemaat. Beban saya ialah memberitakan kabar kesukaan dan keselamatan kepada setiap orang yang mahu mendengarnya." Ia berkhotbah di penjara, di pondok kecil dan di atas kapal. Di sebuah amphitheater di Cornwall, ia berkhotbah kepada 30,000 orang, dan ketika ia tidak diizinkan masuk untuk berkhotbah di dalam gereja Epworth, dia berkhotbah kepada ratusan orang di halaman gereja sambil berdiri di atas makam ayahnya. Dalam catatan hariannya pada 27 Jun 1774, Wesley mengatakan bahawa sedikitnya ia mengadakan perjalanan sejauh 7,242 km setahun. Itu bererti bahawa sepanjang hidupnya dia telah mengadakan perjalanan sejauh 402,336 km atau 10 kali keliling dunia. Sebahagian besar perjalanannya dilakukan dengan menaiki kuda, dan dalam waktu singkat dia mempelajari bahawa dia harus sering mengekang kudanya supaya dia dapat membaca dan menyiapkan khotbahnya dalam perjalanan menuju ke kota lain. Dalam tahun-tahun pertama penginjilan kelilingnya, orang-orang tidak selalu dapat menerima kedatangannya. Mereka melemparkan batu dan benda-benda lain. Kadang-kadang dia dipukul oleh beberapa orang. Tetapi Wesley tetap tidak takut pada sesiapa pun. Dengan daya tarikan yang begitu kuat, dia boleh mengumpulkan begitu banyak orang dan kekecohan dapat diatasi. Wesley terus berkhotbah dan menginjili sampai akhir hayatnya. Dia meninggal di London pada 2 Mac 1791 pada usia 88 tahun dan meninggalkan 79,000 pengikutnya di England dan 40,000 orang di Amerika Utara. Setelah kematiannya, golongan Methodist di England mengikuti saudara-saudaranya di Amerika Syarikat dan dengan memisahkan diri dari gereja Anglican. Tetapi pengaruh Wesley dan kebangunan rohani yang ditimbulkannya memberikan kesan yang lebih jauh melampaui sempadan gereja-gereja Methodist. Wesley membawa pembaharuan dalam kehidupan agama di England, di koloni-koloni, dan memajukan kehidupan orang-orang miskin. Selain itu, tindakannya merangsang badan-badan penginjil di luar negeri dan perhatian sosial golongan Injil sepanjang abad ke-19 dan ke-20. Dia juga telah banyak memberi kepentingan kepada kebajikan masyarakat dan selalu membantu orang. John Wesley ialah pengasas gereja Methodist. Sejarah gereja Methodist dapat dijejak kembali kepada awal tahun 1700, di mana ia berkembang di England, hasil dari ajaran John Wesley. Walaupun beliau dinamakan sebagai pengasas bersama Methodisme, Wesley kekal sebagai ahli gereja Anglican sehingga kematiannya dan tidak pernah mahu membentuk denominasi yang berasingan daripada gereja Anglican.
Sebelum saya mengakhiri, saya ingin mengatakan sesuatu. Kita sudah dengar tentang kehidupan dan pelayanan John Wesley yang amat luar biasa. Persoalannya ialah, adakah kita mempunyai api yang membara seperti John Wesley untuk mengabarkan Injil? Terima kasih dan Tuhan